Ao ao abwo baikerana ase amatanga y'okomoenia Doctor Omari Onyancha, omomura bw'oyo okabeire omojumbe omokoro obomachoge borabu Joel Onyancha. Omoyega oyio oikera oenekigwe ase ensemo eyio egati y'abarai abwo baikerana ase amatanga ayio korwa eng'ora yabo ng'amo nomowaziri omokoro bwe chisemi Mheshimiwa Ezekiel Machogu, Omoseneta omochore Esio Kenyuri, omojumbe obomachoge borabu Mheshimiwa Obadia Barongo na egati y'abarai bande. Chingaki echio nigo omosike Machogu amo nomojumbe bw'ebunge eyio y'abamachoge borabwo Mweshimiwa Barongo banyara koba bakogikeria esegi eyio eserekari enene yarokanire kobeka gochia ase omowaziri omokoro bw'oborendi bwa ime Doctor Fred Matiang'i eyio bateba nigo egocha kobwatekana na Matiang'i koraria eganga yaye yokorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori obonene bore bosio. Omorikito Apolinari Sakama namange. Na ase amatanga y'okomoenia Doctor Omari Onyancha, oyio konyora omomura bw'oyo okabeire omojumbe omokoro bw'ebunge ya Bomachoge Borabu Joel Onyancha, omoyia goikeranu amo nomowaziri omokoro bwe chisemi Ezekiel Machogu, omonominated senator Esio Kenyuri, omojumbe o Bomachoge Borabu Obadia Barongo amo negati y'abarai bande, abwo baikerana korwa eng'ora yabo gochia ase enka y'Onyancha. Ase chinsemo chi'Oriokindo, ebunge ya Bomachoge borabu. Engoro, Nyasae ore igoro, Yeso omwana o Daudi, tororere amabera bomachoge abamura baito baerire. Tata Nyasae, okonye bw'onyancha naende ekeranyo eke nkeirane okabere, orende abana b'onyancha, kae ntabe eruecha gotugambera bomachoge aba. Abanto baminto mbatebi pore, ekiagera etaya yarimire. Eye tari etaya yarima? Nang'ira ndotungi nemori yaye ninki? Bamura baane omwana Kiribu pamoja nabachokoro, oborai mbora. Naende ntomanyete ng'a abamachoge mbasigete omochie oyo. Anki anki ende omogarai tari gotoka korwa? Nigo nakwana nabajumbe abange abasani baito, ase engencho omwana bw'omojumbe amasikani nigo agotindekwa nomojumbe. Mwanchire nkoirana Nairobi mbatebi mwatebire asante ase okobasiira babasiirete gotindeka omwana bw'omojumbe oito Joel Onyancha. Ase omoyega oyio nigo omowaziri omokoro Machogu amo nomojumbe bw'ebunge eyio bakwanire esegi ya serekari yarorekanire gochia ase omowaziri omokoro bw'oborendi bwa ime Fred Matiang'i. Nomwana oito Matiang'i igo batagete komorwania ase engencho nomonto bw'ekeene. Ntwanche Matiang'i arwanigwe? Ntwanche Matiang'i arwanigwe? Mwanchire twensi pi tore tobe team Matiang'i? Oyominto Matiang'i iga agendete kominyokigwa neserikari. Bamoigoire bamoigoreire esegi ngochia are kobwatwa igoro ya okokagerwa ng'a nakorete obosaria. Negento gekogera omonyamato oyo agokora iga, nese engencho buna Matiang'i nere omosacha okorokana oranyare korusia William Ruto korwa obisi. Nonya nabo nigo moche gwateba buna oyo oranyare korusia ekerogo omorai bw'ense ase obochori bogocha nomosike Fred Matiang'i. Eriogo ria Kenya nerimo, Omwana oito okorokwa Fred Okeng'o, naki ngoteba ng'a epassword yoka, abamachoge mmanyete epassword ya kogenda igoro? Epassword yokogenda o Nyasae igoro Yeso Kristo, tari bo? Lakini epassword erabwene Kenya, epassword erabwene Kenya, igo togoteba ng'a one. Chingaki echi echio nigo enyoria abananchi koria chibesa chi'ogoserwa. Mwanche ebesa, ebesa ero karibu norikarau, bori naende, naende mobori, bori chimattress barete, barete emetungi y'egas, barete kerege, omomura oyo oino barongo ase etimu ya Matiang'i nao akare iga aria naro nonya inche kanga nao nkare. Igo tomaete namba isano neba ase engencho nabo agoaka onsi nomomura omokong'u. Bwanchire agende goaka namba sita? Bwanchire omomura oyo oito ase etimu Matiang'i agende namba sita? Koripoti rigetaseni gia Nsoko TV, inche erieta na Apolinaris Akama.